To ahibi shuru kuribo. Eku introduction nathaki na. Apni khan sob ke moi la channel te welcome kuri ase. Aji toh Chumu town olop dikhai dibo apni khan ke. Morom pra moi la video toh last tak sai dibi. Aro subscribe kuri dibi, like kuri dibi, share kuri dibi, comments bi kuribi koina etu bi apni khan ke request kuri ase de. Etu jaka tu Church Road mate, etu second gate pra ghusi na aha la tu ase. Etu moikhan etia tu Mount Mary College osor pra ulai ase. To ki ki dikhi ase apni khan ke bi olop koi dibo. Video tu morom pra sai dibi. Yate pra church ekta suru ase, left phale jale Rengma church ekta ase. Aru olop age jai kena Yimchunger church pabo. Etu left side wala tu ase Yimchunger church tu. Aru olop age jai na aru Lotha church pabo. Etu video te tu dikhai dia nai de. Etu ase Lotha church tu left side la. Aru etu right side la tu HK Hospital Chumu laga. Aru olop jai na yate Ao Baptist Church ase. Aru olop jai na aru right phale toh Nepali church bi ase. Etu para etu jaga toh pura church thaka para Church Road ena he nam dina ase. Etu second gate punji ase. Aru etu Jack and Jill laga showroom. Aru auto parking khan bi ase. Etu olop age te sabji khan laga market ase. Etu auto khan dikha la piche te na. Sabji khan la market ase bitor te. Aru ene saman tu yate bi sob pai jai, Chumu te bi na. Aru olop age te jai na left phale tu etu kapra sapra khan la dukan khan thakibo. Aru yate para tu four lane ula laga rasta. Second gate ase etu. Right phale jaise koile tu Kohima te uthibo. Aru left phale niche phale jaise koile tu town te ja laga. Poila toh eman bia thakisile, ajikali toh four lane aha rasta bishi bhal hoi jaise. Traffic bi eman jam nathake. Yate State Bank ase right phale. And I don't know what to do. Aru Chumu te KFC notun aha wala tu etu left wala building la ase etu. Etu 7 Mile Junction, 7 Mile, etu left te gusa la tu. Bishi dur najabo, aji tu ene tate City Square te na, tate shopping kuribole aha laga ase, etu para eman sob tu dikhabo naparibo. The blue wala building dikha tu Domino's la ase de etu. Moja ase. Aru right side phale tu etu Nano Resort tu. Etu ase right phale tu jaise koile. Etu ase City Square ghor tu. Aya, bishi moja ase de. Aru yate tu shopping kuribole ki bhal ase koile tu parking khan available ase tu. Aru saman khan bi sob pai jai yate na shopping kuribole. Ene juta suta, kapra sapra. Yate thaki ahise etu tu ekta duita kapra lole. To shopping kura la tu video sabo mon jai koile tu comments kuri dibi, aru bhal para details para etu jaga banai dibi koile tu bhal para aru banai dibo. Aru thank you so much, apni khan etu tak sai ase koile.